Ӕхсӕнадон организаци Иудзинад-ы куыст бирӕвӕрсыг у. Йӕ равзӕрдӕй абоны онг архайынц Иудзинады мӕсыг саразыныл ӕмӕ кӕд сӕ фыдӕбоны къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уӕддӕр сӕ уӕддӕр сӕ ныфс ис, сӕ размӕвӕрд нысӕнттӕ ӕнӕмӕнг сӕ къухы кӕй бафтдзысты, уый. Уый фӕдыл аразынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Сӕ иу ирон къӕлиндарыл куыст. Уыцы бӕрнон хӕс ӕрхауд Хъалыгъаты Эльбрусмӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон адӕмы бӕрӕгбӕттӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнын. Уыдонӕн сӕ равзӕрд ӕмӕ сӕ нымад хуымӕтӕг не сты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Хъалыгъаты Эльбрус у ирон ӕгъдауылхӕст адӕймаг. Алкӕддӕр ӕй цымыдис кодтой бӕрӕгбӕтты нысаниуӕг ӕмӕ сӕ мидис. Уымӕ гӕсгӕ йын ӕхсӕнадон организаци Иудзинад бабар кодтой къӕлиндарыл бакусын. Эльбрус ӕнӕзивӕгӕй райдыдта архайын, ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ лӕмбынӕг ӕркаст ӕрмӕджытӕм. Хистӕрты зондӕй фарста, сӕ ныхасӕн сын аргъ кодта. Стыр ӕххуыс ын фесты Айларты Измаилы, Мырзаганты Мухарбеджы ӕмӕ Уарзиаты Анатолийы зонындзинӕдтӕ. Куыдфӕстӕмӕ афтӕ фӕцалх, бамбӕрста сын сӕ нымад. Йӕ куысты сӕйраг нысан у, ирон адӕмы азнымад куыд арӕзт уыд, уый равдисын. Афтӕмӕй ныр 6 азы дӕргъы бӕрӕгбӕтты ӕнаипп фӕткыл кусы. Бӕрӕгбӕтты номхыгъдыл архайын райдыдтон, фембӕлдтӕн хистӕртимӕ, чингуытӕ дӕр бакастӕн библиотекӕты, мӕхимӕ дӕр чингуытӕ ис ӕмӕ уыдон иууылдӕр ӕмбырд кодтон ӕмӕ сӕ нымайын райдыдтон. Ӕрмӕг ныффыстам иронау дӕр, мӕнӕ уырыссагау дӕр ацы адӕмы хъуамӕ базоной, сӕ фыстытӕ куыд сты, сӕ нымад куыд у, ӕмӕ райдайынц хурхӕтӕнтӕй. Елена Кизилова у нывгӕнӕг. Уый ныр 4 азы архайы ӕхсӕнадон организаци Иудзинадимӕ иумӕ Иудзинады мӕсыг самайыныл. Ирон къӕлиндары фӕлгонц сныв кӕнынмӕ дӕр тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсы. Йӕ куысты пайда кӕны куырыхон хистӕртӕ ӕвидигӕ зонындзинӕдтӕй. Йе ргом аздахы ацы фарстайы фӕдыл чингуыты цы ӕрмӕджытӕ ис, уыдонмӕ дӕр. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕрмӕст бакастӕй дӕр бӕрӕг уа йӕ ирондзинад. Уымӕ гӕсгӕ йыл иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕвзӕрынц ирон нысӕнттӕ, ӕвдыст сыл цӕуы ирон адӕмы ӕрвылбоны куыст, хъӕууонхӕдзарадон фӕллойкӕнынадыл ӕнувыддзинад, ирон адӕмы монон хъӕздыгдзинад. Ацы хатт бацархайдтой къӕлиндар бынтон зӕрдӕмӕдзӕугӕ скӕныныл. Афӕдзы къӕлиндар дихгонд цыди хӕдзарон афӕдзы куыстытӕ кӕныны ӕмгъуыдтӕ хынцгӕйӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕйты бынмӕ ӕрфыстой, уыцы мӕй цы бӕрӕгбӕттӕ бӕрӕг кодтой, уыдоны хыгъд. Неудобно. А в наших календарях вот последних все сделано таким образом, что значит, месяц и внизу праздники, соответствующие этому месяцу. То есть я думаю, что это, ну, так понятнее. Ӕхсӕнадон организаци Иудзинад архайд бирӕвӕрсыг у, кусынц дзуарлӕгтимӕ дӕр. Фӕнды сӕ, цӕмӕй уыдон семӕ иузӕрдион уой ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы ацы фарстайы фӕдыл цы быцӕутӕ ӕвзӕрд, уыдон иумӕ аиуварс кӕной. Ацы бӕрнон хӕс ӕрхауд Уарзиаты Анатолимӕ. Йӕхӕдӕг у дзуарылӕг, уавӕрмӕ дӕр уыцы цӕстӕнгасӕй кӕсы, кусы хъӕуты дзуарылӕгтимӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ирон адӕмы бӕрӕгбӕттӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнын, уымӕн ӕмӕ сӕ равзӕрд дӕр ӕмӕ сӕ нымад дӕр хуымӕтӕг не сты. Ӕр архайӕм мӕнӕ уыцы къӕлиндар чи у, уой цӕмӕй сфидар уа. Ну, афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ совершенство фыццаг куыд уыди арвы зондзинӕдтӕ, афтӕ у, зӕгъгӕ. Уымӕ мах нырма бирӕ къахдзӕфтӕ кӕнын хъӕуы, бирӕ зондзинӕдтӕ. Ууыл мӕнӕ куыд ӕнӕхъӕн институт, зӕгъгӕ, афтӕ бакусын хъӕуы, цӕмӕй дзы цыдӕртӕ уже пайдагонд цӕуа, афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уал цы зонӕм, мӕнӕ хистӕртӕ фӕрсӕм, иннӕ адӕмтӕ чи цы зоны, уымӕ гӕсгӕ аразгӕ цӕуӕм афтӕ иууылдӕр. Цӕмӕй иу къӕлиндар Ирыстоны мидӕг суа. Кучиты Батрадз дӕр уӕд ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй у дзаг. Кӕддӕр йӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдонмӕ сабыргай йӕ иузӕрдион хӕлӕрттимӕ тырны. Ныридӕгӕн сӕ къухы бафтыд ирон мыггӕгты фыццаг форум саразын. Уый сын стыр ӕххуыс фӕци ирон къӕлиндарыл куыст биноныгдӕрӕй бакӕныныл. Дарддӕр дӕр архайынц ууыл, цӕмӕй сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бада ӕмӕ дарддӕр мыггӕгтимӕ иумӕ ирондзинады мӕсыг амайын сӕ къухы ӕфта. Уый фӕдыл аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Не хсӕн организаци ныхас кӕны, мӕнӕ кӕй хонынц къӕлиндар, ирон къӕлиндар, кӕнӕ номхыгъд, ууыл. Уыцы куыст дӕр мах нӕхимӕ райстам, уыцы ныфс нӕм фӕзынди 6 азы размӕ. Мах бавдӕлыстӕм ӕмӕ уӕлӕ Ирыхъӕуы цы клуб ис, фӕсивӕды центр, уым адӕмы сымбырд кодтам, тынг бирӕ адӕм дзы уыди, хистӕртӕ, кӕстӕртӕ, наукон кусджытӕ ӕмӕ уым баныхас кодтам, ома нӕ куыст хъуамӕ сӕвӕрӕм йӕ бынат. Кӕд ӕхсӕнадон организаци Иудзинад-ы минӕвӕрттӕ сӕ куысты къуылымпытимӕ ӕмбӕлынц, уӕддӕр сӕ ныфс ис, сӕ размӕвӕрд нысӕнттӕ ӕнӕмӕнг сӕ къухы кӕй бафтдзысты. Ныр та уал дарддӕр мыггӕгты минӕвӕрттимӕ иумӕ кусгӕйӕ кӕстӕртӕ рӕстзондыл ӕфтаудзысты ӕмӕ сӕ канд ирондзинадмӕ нӕ, фӕлӕ рухс фидӕнмӕ хӕстӕгдӕр кӕндзысты, уый та ӕппӕт нацийӕн дӕр уыдзӕн удыбӕстӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕртты.